Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Yang mulia para jemaah yang saya hormati sekalian, memulai ceramah Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam pada kali ini, kita akan bercakap mengenai setengah sifat-sifat baginda yang sangat penting untuk diketahui oleh kita umat Islam, supaya kita dapat bersuluh dan bercontoh dengannya. Sahabat Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma telah ditanya orang tentang sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang perangainya, tentang cara-caranya. Sahabat Abdullah menjelaskan, wallahi innahu lamawsufun fit Taurati bi ba'd sifatihi fil Quran. Fa fit Taurah ya ayyuhan nabiy inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli samaitukal mutawakkilu laysa bi faddin wala ghalidin wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'ah walakin ya'fu wa yaghfiru wa lam yaqbidhu Allahu hatta yuqima bihil millah al-auja bi an yaqulu la ilaha illallah fayaftahu biha a'yunan umyan wa adhanan summa wa quluban ghulfa. Artinya lebih kurang, demi Allahnya Abdullah bercerita menjelaskan perkara ini, demi Allah, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah disebutkan sifat-sifat baginda di dalam Taurat, di dalam kitab Taurat, seperti setengahnya disebut juga oleh Al-Quran. Dalam Taurat menyebut begini, wahai Nabi, sesungguhnya kami mengutusmu adalah selaku saksi terhadap umatmu dan pembawa berita gembira kepada orang-orang yang beriman, serta pemberi amaran kepada orang-orang yang ingkar, dan benteng bagi orang-orang ummi, orang-orang bawahan lah, orang-orang yang lemah. Engkaulah hambaku, ya Allah Ta'ala, dan pesuruhku. Kunamakan engkau wakil yang tiada padamu akhlak yang buruk, tiada juga hati yang keras, dan di dalam pasar ketika berjual beli tiada mengangkat suara, serta tiada membalas kejahatan dengan kejahatan, akan tetapi pemaaf dan pengampun
siapa yang tidak akan dijemput oleh Allah ke hadratnya tidak akan wafat, sehinggalah tegak lurus dengannya dengan usahanya pegangan yang bengkok, dengan umat mengucapkan la ilaha illallah, lalu dengan itu terbukalah mata-mata yang buta, telinga-telinga yang tuli, dan hati-hati yang tertutup rapat. Inilah di antara sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut oleh kitab Taurat, seperti yang diberitahu oleh sahabat Abdullah bin Amr bin Al-As. Saya tidak akan bercakap mengenai sifat-sifat itu satu persatu. Bagaimana Abdullah bin Amr mengetahui perkara ini? Macam mana ia tahu? Macam mana kedapatan olehnya bahawa sifat-sifat Nabi ada disebut dalam Taurat? Kerana sahabat Abdullah bin Amr ini adalah seorang sahabat yang dapat menguasai dengan baiknya bahasa Ibriyah, bahasa Ibrani. Bahasa Ibriyah ini adalah bahasa kaum Bani Israel. Ya, dengannya diturunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa. Dalam Al-Quran Allah menyebutkan setengah daripada sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebelum itu Taurat juga turut menyebutnya dengan beberapa tambahan yang tidak ada disebut dalam Al-Quran. Sebagai renungan untuk kita mengetahui keistimewaan dan keagungan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang sifat-sifatnya turut disebut di dalam Taurat, ada titik-titik keistimewaan dan keagungan pada Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibanding dengan para anbiya yang lain. Ianya dapat dikesan daripada ungkapan-ungkapan Al-Quran sendiri. Allah Subhanahu wa taala apabila berfirman menyeru kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak menyebut Nabi Muhammad dengan berfirman ya Muhammad, tidak. Dapat kita jumpa dalam Al-Quran, Allah apabila bercakap kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak menyebut, tidak mengungkap ya Muhammad, wahai Muhammad, tidak. Tetapi Allah akan mengungkap dengan perkataan ya ayyuhan nabi, wahai nabi, maksudnya Nabi Muhammad lah. Allah tidak menyebut nama, tetapi Allah menyebut pangkat. Berbeza apabila Allah berfirman kepada nabi-nabi yang lain, Allah akan menyebut nama-nama mereka itu secara tepat, bukan menyebut pangkat yakni nabi, tetapi menyebut nama mereka itu secara tepat. Mari kita perhatikan firman-firman Allah ini. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Surah Al-Baqarah ayat 35. Wahai Adam, tinggallah engkau dan istrimu di dalam surga. Allah tidak mengungkap ya ayyuhan nabi, tetapi terus menyebut nama ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. 2. Ya Nuh bisalamin minna. Surah Hud ayat 48.
wahai Nuh, turunlah dari bahtera itu dengan selamat dari kami. Allah tidak mengungkap ya ayyuhan nabi untuk Nuh alaihi salam, tetapi menyebut terus Nabi Nuh alaihi salam, ya Nuh. 3. Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya. Surah As-Saffat ayat 105. Wahai Ibrahim, engkau telah menyempurnakan maksud mimpi yang engkau lihat itu. Allah tidak mengungkap ya ayyuhan nabi bagi Ibrahim. 4. Ya Musa, inni anallahu rabbul alamin. Surah Al-Qasas ayat 30. Wahai Musa, sesungguhnya akulah Allah, Tuhan sekalian alam. Tetapi Allah tidak mengungkap ya ayyuhan nabi untuk Musa alaihi salam. 5. Ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Surah Ali Imran. Wahai Isa, sesungguhnya aku akan mengambilmu dengan sempurna dan akan mengangkatmu ke sisiku. Allah tidak mengungkap ya ayuhan nabi untuk Isa alaihi salam. 6. Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Surah Shad ayat 26. Wahai Daud, sesungguhnya kami telah menjadikanmu khalifah di bumi. Allah tidak mengungkap ya ayuhan nabi bagi Daud alaihi salam. 7. Ya Zakaria, inna nubashshiruka bighulamin ismuhu Yahya. Surah Maryam ayat 7. Wahai Zakaria, sesungguhnya kami menyampaikan berita gembira untuk mengerniakan seorang anak lelaki bernama Yahya. Allah tidak mengungkap ya ayuhan nabi bagi Nabi Zakaria alaihi salam. Dan 8. Ya Yahya, khudhil kitaba biquwwah. Surah Maryam ayat 12. Wahai Yahya, terimalah kitab itu serta amalkanlah ia dengan bersungguh-sungguh. Allah Subhanahu wa taala tidak mengungkap untuk Nabi Yahya alaihi salam dengan ya ayyuhan nabi. Inilah ketentuan Allah apabila menyebut nabi-nabi. Dia menyebut nama-nama mereka itu satu persatu. Tetapi apabila Allah menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah menyebut pangkat, tidak menyebut nama. Ya ayyuhan nabi. Nabi adalah pangkat, bukan nama. Seperti contoh-contoh ini. Ya ayyuhan nabi, hasbukallah. Surah Al-Anfal. Ya ayyuhan nabi, harridil mu'minin. Surah Al-Anfal. Ya ayyuhan nabi, jahidil kuffar. Surah At-Taubah. Ya ayyuhan nabi, ittaqillah. Surah Al-Ahzab. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka. Al-Ahzab. Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika. Al-Ahzab. Dan banyak lagi dalam Al-Quran. Inilah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda dikurniakan kelebihan dan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk juga umat baginda sama-sama diberikan kelebihan itu. Dalam masa umat ini bersama-sama dengan baginda sallallahu alaihi wasallam bergaul dan berjuang bersama-sama, taat mengikut sunnah dan pimpinan baginda, mereka yakni umat Islam itu telah diberikan kemenangan
diangkat darjat dan pangkat mereka oleh Allah, sekalipun pada masa itu jumlah mereka hanya kecil dan lemah pula. Firman Allah Subhanahu wa taala, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhattafakumun nasu fa'awakum wa ayyadakum binasrihi wa razaqakum minat thayyibat la'allakum tashkurun. Surah Al-Anfal ayat 26 tafsirnya. Dan ingatlah ketika kamu dengan bilangan yang sedikit serta tertindas di muka bumi, kamu takut kepada orang-orang, yakni musuh-musuh, akan menangkap dan menculik kamu. Lalu Allah memberikan kamu tempat kediaman, serta diperkuatkannya juga kamu dengan pertolongannya, dan dikurniakannya rezeki yang baik-baik supaya kamu bersyukur. Itulah kedudukan orang-orang Islam, umat Islam pada zaman keemasan di zaman Rasulullah bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika inilah betul-betul berlaku zaman keemasan umat Islam itu. Walaupun mereka lemah, bilangan sedikit, diburu dan diasak supaya tunduk, supaya menyerah, supaya melutut, dan malah dipaksa berperang untuk kemusnahan mereka. Namun Allah Subhanahu wa taala tidak membiarkan mereka, malah membantu nabinya dan pengikut-pengikut baginda itu. Mereka tidak dapat dihancurkan oleh musuh-musuh di dalam semua pertembungan. Mereka menang. Menang di Badar, menang di Uhud, menang di Tabuk, menang dalam pertempuran-pertempuran dengan Rom dan Parsi dan lain-lain. Walhal bilangan mereka sedikit, mereka lemah, peralatan lemah, kurang. Mengapa mereka menang dan tidak pernah kalah-kalah? Padahal bilangan mereka sedikit dan peralatan juga kurang, lemah dan lemah, tetapi menang dan menang, tidak pernah kalah. Mengapa? Apa rahasianya? Jawabnya, karena panji-panji yang mereka julang, yang mereka kibarkan di atas kepala mereka pada ketika itu, tidak lain tidak bukan ialah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mereka hanya tahu ini saja mereka tahu. Mereka tidak tahu yang lain-lain kecuali ini sahaja. Mereka tidak bersandar dan tidak berpegang kepada yang lain-lain kecuali ini sahaja, ini sahaja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu sahaja. Makanya mereka itu pun diselamatkan oleh Allah, diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita lupa, sila rujuk balik ayat di atas tadi, sila baca sepatah ungkapan binasrihi. Binasrihi yang bermakna dengan pertolongannya, pertolongan Allah. Keselamatan didapat adalah karena pertolongan Allah. Kemenangan dicapai adalah karena pertolongan Allah. Tanpa pertolongan Allah mustahil untuk dapat, karena jumlah sedikit, lemah,
peralatan tidak banyak, kurang. Bagaimana Allah menolong itu? Ini yang berguna kepada kita ni. Berguna untuk umat sepanjang zaman. Kalau mahu selamat, bagaimana Allah menolong itu? Allah menolong dengan caranya sendiri, bukan dengan cara macam kita para hamba, bukan, tetapi dengan caranya yang tersendiri lagi istimewa, sesuai dengan sifat-sifatnya. Maha berkuasa, maha gagah, maha berkehendak, maha bijaksana, maha dan maha. Orang lain tidak terdapat ini, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala saja. Kalau bilangan tentera Islam sedikit, seperti peristiwa di Badar, cuma 300 orang saja berbanding musuh 1000 orang. Macam mana mau menang ini? Bagaimanapun kuat jelama, 10 orang menghadapi, kuat baik ya. Bilangan tentera Islam sedikit, seperti peristiwa di Badar, kalau bilangan itu sedikit, Allah akan membantu dengan tenteranya sendiri. Bukan tentera kita lamar dari mana-mana negara, dari mana-mana negeri, bukan. Tetapi Allah akan membantu dengan tenteranya sendiri. Bukan tentera dari kalangan bangsa manusia, bukan. Tetapi dari kalangan para malaikat. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Idh taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi 3,000 minal malaikati munzilin. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bi 5,000 minal malaikati musawwimin." Tafsirnya, dan sesungguhnya Allah telah menolong kamu mencapai kemenangan di dalam peperangan Badar, walhal kamu adalah lemah karena bilangan kamu sedikit dan peralatan pun kurang. Oleh itu, bertakwalah kamu kepada Allah karena kemenangan itu. Mudah-mudahan kamu bersyukur. Ingatlah wahai Muhammad, ketika engkau berkata kepada orang-orang yang beriman untuk menguatkan semangat mereka, adakah belum cukup untuk kamu Allah membantu kamu dengan 3,000 tentera dari malaikat yang diturunkan? Bahkan memang mencukupi, dan malah jika kamu bersabar, ini satu rahasia lain. Jika kamu bersabar, malah jika kamu bersabar dan bertakwa, dan mereka yakni musuh menyerang kamu dengan serta-merta, pasti Allah akan membantu kamu dengan 5,000 malaikat yang bertanda masing-masing. Entah dia Allah membantu 3,000. Tapi kalau orang Islam dia sabar dan bertakwa,
Allah gandakan bantuan itu dengan 5.000. Maknanya berapa jumlah musuh Allah akan kejar dengan menggandakan jumlah tentera orang-orang Islam daripada kalangan malaikat sendiri. Kalau orang-orang Islam itu sabar dan bertakwa. Nah, ini rahasianya. Ini dia rahasia kemenangan itu. Ia tidak akan berlaku kecuali hanya dengan pertolongan Allah semata-mata. Dan pertolongan itu akan besar jadinya, akan lebih besar jadinya bila mana orang-orang Islam bertakwa dan bersabar. Bilangan sedikit, peralatan juga serba kekurangan. Tapi bagaimana boleh menang? Ini dia kerja Allah, bukan kerja kita. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhan nabi hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Tafsirnya, wahai nabi, cukuplah Allah menjadi penolongmu dan juga pengikut-pengikutmu dari kalangan orang-orang beriman. Maknanya kalau pertolongan Allah sudah datang, itu memadai. Kalau sudah pertolongan Allah itu datang, wahai Nabi, cukup. Cukup untukmu dan cukup untuk pengikut-pengikutmu. Kalau pertolongan Allah itu sudah datang. Kalau tidak datang, maknanya sendirilah kita. Kalau pertolongan Allah tidak datang, sendirilah kita. Terbiarlah kita. Tetapi kalau pertolongan Allah sudah datang, cukup. Berapa jumlah pun cukup. Berapa kecil jumlah pun cukup. Cukup. Itu rahasia kemenangan umat Islam karena adanya pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Tanpa pertolongan Allah, semua itu tidak boleh berlaku. Dan tidak terhenti setakat itu sahaja. Malah Allah terus mendorong nabinya agar menaikkan semangat orang-orang beriman supaya mereka itu dengan sabar terus berjuang. Nanti apabila mereka benar-benar sabar, Allah pasti akan menolong mereka dengan kemenangan. Walaupun bilangan mereka sedikit. Firman-Nya, ya ayyuhan nabi harridil mu'minina 'alal qital in yakun minkum 'ishruna sabiruna yaghlibu mi'ataini wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan minal ladzina kafaru bi'annahum qaumun la yafqahun. Tafsirnya, wahai Nabi Muhammad, berilah perangsang terus kepada orang-orang beriman itu untuk terus berjuang. Jika ada di antara kamu 20 orang yang sabar, Allah sebut lagi sabar. Jika ada di antara kamu 20 orang yang sabar, pasti mereka akan dapat menewaskan 200 orang dari pihak musuh yang tidak beriman. Dan
jika ada di antara kamu 100 orang yang sabar, pasti mereka akan dapat menewaskan 1000 orang dari golongan yang tidak beriman. Disebabkan mereka yang tidak beriman itu adalah orang-orang yang tidak mengerti. Ini satu lagi rahasia besar mengapa boleh menang. 20 boleh menang menewaskan 200, dan 100 boleh menang menewaskan 1000. Apa rahsianya ini? Apa rahsianya ini? Allah menjelaskan sabar. Kalau ada sabar, boleh saja menang. Walaupun bilangan kecil berhadapan dengan bilangan yang besar. Karena yang memenangkan itu di sini, yang menjadikan menang itu di sini bukan bilangan, bukan alat, tetapi Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah rahsia-rahsia macam ini kita tidak kaji, kita tidak hayati. Orang hanya melihat semata-mata benda nuklear. Siapa akan mengalahkan nuklear? Bom berangkai. Allah ngerinya bom berangkai. Siapa akan terkalahkan bom berangkai? Kapal perang mengharung lautan yang di atasnya boleh melancarkan jet-jet pejuang. Betapa kuat Allah. Siapa akan terkalahkan ini? Itu saja yang ada dalam kepala jelama, termasuk kepala orang-orang Islam sendiri. Rahsia ketuhanan orang tidak peduli. Rahsia ketuhanan di sana, wahai umat Islam, wahai orang-orang beriman, kamu sabar, kamu bertakwa. Siapa yang menoleh ini? Siapa yang mau melihat ini? Siapa yang mau mendalami rahasia ini? Karena itulah kita pincang. Karena itulah umat Islam pincang. Karena itulah umat Islam lemah. Karena itulah umat Islam merempat. Walhal, betulkah orang Islam lemah? Tidak. Siapa yang menguasai kekayaan dalam dunia ini? Siapa yang terdapat minyak? Negara-negara Islam, saudara, negara-negara Islam. Tetapi mengapa kita masih lemah? Karena umat Islam tidak menghayati rahsia ketuhanan. Rahsia ketuhanan itu ialah takwa, iman, dan sabar. Di mana takwa kita orang Islam? Orang bukan Islam minum sebotol, orang Islam mungkin minum 10 botol. Di mana takwa ini?
Ini berlaku di mana-mana. Alhamdulillah di Brunei, alhamdulillah di Brunei. Benda ini kalaupun ada tipis. Penilaian saya dan bahkan penilaian orang lain yang datang ke Brunei. Brunei masih alhamdulillah. Orang datang ke Brunei senang hati. Orang datang ke Brunei riang gembira. Tidak ada takut-takut. Seolah-olah nampak juga kepada dia cahaya Islam ada berkibar. Cahaya Islam ada memancar di Brunei ini. Alhamdulillah. Kita masih konsisten dengan doa. Kita masih konsisten dengan pendidikan agama. Alhamdulillah. Tetapi kalau kita berjalan jauh, meminjak bumi di sana-sana, di sana-sini, benar, indah sama dengan kita ni. Alhamdulillah. Cerita, hikayat dan kisah tentang pembelaan Allah ini sangat-sangat indah, saudara. Sangat-sangat cantik. Ia berlaku di semua peringkat zaman. Bukan di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Malah di semua peringkat zaman. Baik sebelum maupun sesudah baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebelum zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, contoh pembelaan Allah itu berlaku kepada nabi-nabi yang lain. Seperti kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Mari kita lihat. Contoh ini baik, bagus. Dikisahkan oleh Al-Quran. Sebab itu pentingnya kita memegang Quran, membaca Quran. Semua ada sana. Kisah-kisah iktibar. Ini bukan kisah-kisah kecil. Ini bukan cerita pendek, bukan novel, tidak. Tetapi sejarah yang dirakam dan dipahat oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim alaihissalam, baginda ini terkenal gigih berjuang mengajak kaumnya supaya beriman kepada Allah. Tetapi kaum baginda melawan dengan berpakat untuk membakarnya. Mereka menangkap dan meletakkan Nabi Ibrahim alaihissalam di atas menjanik, sejenis alat pelempar macam lastiknya kita ni. Mereka menyalakan api, lalu melemparkan Nabi Ibrahim ke dalam api tersebut. Pada ketika itu juga malaikat Jibril alaihissalam datang dan bertanya, "Wahai Ibrahim, apakah engkau memerlukan bantuan?" Menjawab Nabi Ibrahim, "Kepadamu wahai Jibril tidak, tetapi kepada Allah ya." Ini jawapan yang berhikmah, saudara. Perlu diperhati betul-betul. Ini jawapan Nabi Ibrahim kepada Jibril, jawapan yang berhikmah. Kalau kita teringat ke itu, kita tengah susah, ditangkap oleh perompak,
Datang orang menawarkan bantuan. Ya betul, bantu saya. Kepala lupa kepada Allah. Hati kosong dari Allah. Bolehlah terima bantuan, tetapi kepala jangan kosong dari Allah. Hati jangan kosong dari Allah. Tetapi Nabi Ibrahim alaihissalam, bantuan pun dia tolak. Bantuan siapa? Bukan bantuan jelama, bantuan malaikat Jibril, dia tolak. Dia lari hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hai, ini tanda orang istimewa. Inilah tandanya orang istimewa. Tanda betapa besarnya iman, sehingga tidak dapat kita gambarkan. Tawaran malaikat Jibril boleh tolak. Tidak, wahai Jibril, aku hanya mau bantuan dari Allah. Menurut Al-Bukhari, daripada sahabat Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi Ibrahim pada ketika itu berkata, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kita lihat surah Ali Imran ayat 173 tafsirnya. Ingati bacaan ini. Ini mustahak. Tafsirnya, memadailah Allah menjadi penolong kami, dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Itu yang keluar dari mulut Nabi Ibrahim alaihissalam ketika baginda dilempar ke dalam api. Ini dia ungkapan yang diucapkan Nabi Ibrahim ketika dilemparkan ke dalam api. Lalu dengan kuasa Allah, dia menjadikan api yang sedang bernyala-nyala itu sejuk, tidak dapat membakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Ingati baik-baik ungkapan Al-Quran, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kita boleh ambil, kita boleh pakai. Sayang tidak diguna. Bukan saja karena kita takut dilempar ke dalam api membaca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Banyak anasir-anasir lain, saudara, yang boleh kita tolak dengan ungkapan ini. Jadi jangan cuaikan. Ambil sunnah Nabi. Sunnah Nabi Ibrahim alaihissalam, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tambah lagi, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu hikayat mengenai Nabi Ibrahim. Hikayat lain, Nabi Musa alaihissalam diutus untuk mengajak Fir'aun supaya beriman kepada Allah. Tetapi siapa Fir'aun? Siapa Fir'aun? Fir'aun adalah seorang penguasa yang sangat zalim lagi kejam. Tetapi Nabi Musa dan saudaranya Nabi Harun diperintahkan supaya masuk ke dalam istana Fir'aun untuk menyampaikan dakwah kepadanya. Tetapi dalam masa yang sama,
Nabi Musa, dua bersaudara juga tahu bahwa di sini yang ada, di dalam istana Fir'aun ini yang ada, kalau mereka masuk, yang ada ialah cuma kematian, yang ada pedang, yang ada darah, yang menjadikan kedua-duanya merasa amat takut dan gerun. Mereka takut dan gerun, sehingga Nabi Musa berkata, Rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Surah Taha ayat 45. Tafsirnya, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami takut si Fir'aun akan menyiksa kami, atau akan bertambah-tambah lagi sifat melampaunya itu kalau kami datang. Takut mereka, saudara. Lalu Allah berfirman kepada mereka, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Tafsirnya, janganlah kamu berdua takut, wahai Musa dan Harun, janganlah takut. Sesungguhnya aku ada bersama-sama dengan kamu berdua. Aku mendengar dan juga melihat. Ini hikayat nabi-nabi, saudara. Selepas nabi-nabi masih saja terus berlaku kejadian-kejadian benar tentang orang-orang saleh yang diselamatkan oleh Allah dengan pemeliharaan dan pertolongannya karena kesalehan mereka, ketakwaan mereka. Banyak dan banyak berlaku di sana sini. Antaranya kita sebut contoh ini. Al-Hajjaj bin Yusuf sangat terkenal dalam sejarah selaku penguasa yang zalim lagi kejam. Seorang perawi Al-Bukhari dan Muslim, Taus bin Kaisan, pernah bercerita, pada suatu hari dia masuk ke Masjidil Haram. Taus ini masuk ke Masjidil Haram karena berumrah. Setelah menyelesaikan ibadat umrahnya, dia duduk mengambil tempat berhampiran dengan makam Ibrahim. Tiba-tiba dia terdengar suara riuh rendah dan bunyi-bunyi senjata pedang, perisai dan tombak bergemerincing berlaga. Dia melihat ke arah suara-suara itu. Ternyata didapatinya yang datang ialah Al-Hajjaj bin Yusuf, penguasa yang terkenal amat gemar menumpahkan darah itu. Taus menambah cerita, tiba-tiba aku melihat, aku ternampak seorang lelaki miskin lagi zuhud dari negeri Yaman datang dan terus tawaf tanpa menghiraukan apa yang terjadi di sekitarnya. Ya, dia tawaf, masuk saja tawaf. Selepas tawaf, orang miskin dan zuhud ini sembahyang 2 rakaat. Dan di dalam masa inilah bajunya tersangkut kepada tombak salah seorang pengawal Al-Hajjaj. Al-Hajjaj berkata kepada lelaki miskin ini, "Siapa kamu?" Lelaki menjawab, "Saya Muslim. Saya seorang Islam." Al-Hajjaj,
Dari mana asalmu? Lelaki miskin menjawab, dari Yaman. Al-Hajjaj berkata lagi, bagaimana keadaan saudaraku menurut pendapatmu? Saudara Al-Hajjaj juga adalah sama sepertinya, seorang yang zalim, namanya Muhammad bin Yusuf. Lelaki menjawab, ketika saya meninggalkan saudaramu itu, dia adalah seorang yang gemuk. Menengking Al-Hajjaj, aku bukan bertanyakan kesehatannya, tetapi keadilannya bagaimana? Lelaki menjawab, dia saudaramu itu masih saja berlaku zalim ketika saya meninggalkannya. Al-Hajjaj berkata, tahukah kamu bahwa dia itu ialah saudaraku? Lelaki miskin menjawab, siapa tuan ini? Ditanya balik, siapa tuan ini? Al-Hajjaj berkata, akulah Al-Hajjaj bin Yusuf. Lelaki berkata, apakah tuan mengira saudara tuan itu lebih besar, lebih megah dari tuan dengan tuan? Apakah tuan mengira saudara tuan itu lebih megah, lebih bangga dengan tuan dari kebanggaan saya, kemegahan saya dengan Allah? Ketika itu Taus bin Kisan yang mempunyai riwayat berkata, tidak ada satu pun dari rambutku yang tidak berdiri, melainkan semuanya berdiri. Maknanya meremanglah kita ni bila mendengar jawaban lelaki miskin ini kepada Al-Hajjaj. Maknanya dia terlampau berani. Berkata selanjutnya Taus yang mempunyai riwayat ini, akhirnya kelihatan Al-Hajjaj beridar begitu saja tanpa mengapa-apakan lelaki itu. Orang menyangka, Taus menyangka, yang mempunyai cerita ini, Taus pun menyangka tentunya lelaki ini akan tumpah darahnya pada masa itu juga. Tetapi di luar dugaan, kelihatan Al-Hajjaj beridar begitu saja tanpa mengapa-ngapakan lelaki ini. Mengapakah lelaki ini tidak diapa-apakan? Dilepaskan begitu saja, padahal ia melawan Al-Hajjaj, ia berdebit dengan Al-Hajjaj. Kerana jawabnya, lelaki ini benar-benar yakin kepada Allah, benar-benar bertawakal hanya semata-mata kepada Allah. Maka itulah, makanya datang kepadanya pemeliharaan Allah, datang kepadanya pembelaan Allah dan perlindungannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin." Tafsirnya, maka Allah adalah sebaik-baik pemelihara, sebaik-baik penjaga dan pelindung, dan Dia juga Maha Penyayang dari segala yang penyayang. Ada lagi contoh lain? Banyak, saudara. Banyak sekali. Kita sebutkan satu lagi.
Abdullah bin Ali Al-Abbasi adalah seorang penguasa yang zalim. Banyak penguasa-penguasa zalim di zaman silam, saudara. Ramai, banyak. Ini yang dirakam oleh sejarah. Yang indah dirakam oleh sejarah berapa banyak lagi, wallahu alam. Abdullah bin Ali Al-Abbasi adalah seorang penguasa yang zalim. Ketika menakluk kota Damsyik, ketika dia menakluk kota itu, hanya dalam masa yang singkat sahaja dia telah membunuh 36.000 jiwa orang Islam. Dia dengan angkuhnya memasuki Masjid Jami' Al-Umawi di Damsyik sambil berkata kepada menteri-menterinya, apakah ada orang yang berani menentangku? Dia tanya menteri-menterinya, ada atau tidak orang yang berani menentangku? Menjawab menteri-menteri, tidak ada. Dia bertanya lagi, menurut pendapat kamu, cakap betul, menurut pendapat kamu, apa mungkinkah akan ada orang yang mahu menentangku? Cakap betul. Mereka menjawab, kalaupun ada, mungkin Al-Auza'i saja. Menteri-menteri meng-highlight nama Al-Auza'i. Kalau ada pun tuan, orang yang berani menentang tuan, cuma Al-Auza'i saja barangkali. Siapa dia Al-Auza'i? Dia ialah seorang ulama hadis yang zuhud, yang saleh dan ahli ibadat. Mendengar jawaban menteri-menteri itu, Al-Abbasi lalu berkata, bawa dia kemari. Maka tentera-tentera pun menangkap Al-Auza'i dengan memberitahu kepada Al-Auza'i bahwa Al-Abbasi adalah menghendakinya. Al-Auza'i tidak membantah, tetapi lidahnya basah mengucapkan sekali lagi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dua cerita kita sudah berjumpa. Ulama, orang yang teraniaya, menggunakan ungkapan ini, ungkapan Al-Quran, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Camkan ini baik-baik. Al-Auza'i tidak membantah, tetapi lidahnya mengucapkan hasbunallahu wa ni'mal wakil, yang tafsirnya, memadailah Allah menjadi penolong kami dan dialah juga sebaik-baik pelindung. Sebelum dibawa pergi, Al-Auza'i minta untuk diberi peluang untuk mandi dan memakai kain kafan di bawah bajunya. Kain kafan, saudara. Dia minta izin sebelum dibawa pergi dua perkara, untuk mandi dan memakai kain kafan di bawah bajunya, karena dia tahu jalan yang akan dilaluinya ini ialah jalan maut. Hingga dia berkata kepada dirinya, wahai Al-Auza'i, jangan engkau takut, demi agama Allah sudah tiba masanya untuk engkau bercakap yang hak.
Al-Auza'i selanjutnya bercerita, aku pun masuk melalui 2 kumpulan tentera yang masing-masingnya menghunus pedang. Mereka berbaris sampai kepada tempat Al-Abbasi berada. Al-Abbasi duduk di atas katil sambil tangannya memegang tombak. Keningnya aku lihatnya Al-Auza'i berkerut-kerut karena terlalu marah. Tetapi demi Allah, kata Al-Auza'i, aku menganggapnya tidak lebih dari seekor lalat. Pada waktu itu aku tidak ingat apa-apa lagi. Tidak keluarga, tidak juga harta benda, kecuali hatiku hanya kepada Arsyur Rahman, Arash Allah Ta'ala. Al-Abbasi memecah kesunyian berkata, hei Al-Auza'i, apa pendapatmu tentang darah yang aku tumpahkan? Menjawab Al-Auza'i, si Fulan ada meriwayatkan dari Ibni Mas'ud bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya tidak halal darah seorang muslim yang mengucapkan 2 kalimah syahadat kecuali karena 1 dari 3 perkara. 1, seorang yang sudah bernikah dia berzina, itu halal darahnya. 2, seorang yang membunuh, itu halal darahnya. Dan 3, seorang yang meninggalkan agamanya, yang berpisah dari jamaah kaum muslimin, murtad, itu halal darahnya. Jika tuannya Al-Auza'i membunuh salah seorang dari 3 golongan ini, maka tuan adalah betul. Tuan betul, maknanya tidak berdosa. Tetapi selain itu, darah mereka, darah orang-orang Islam adalah menjadi beban di bahu tuan. Yakni tuan adalah bertanggung jawab di akhirat kelak atas kematian mereka itu di tangan tuan. Jawab tuh, yang beritahu yang betul. Ini ulama saudara. Al-Abbasi bertanya lagi, terus bertanya, apa pula pendapatmu tentang harta? Menjawab Al-Auza'i, jika harta itu halal, maka tuan akan dihisab pada hari kiamat. Dihisab. Kita semua dihisab. Kita dapat harta halal dari berjual ayam, dari bekerja, memerah tulang. Pun yang halal itu kita dihisab, akan diperiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini yang diberitahu oleh Al-Auza'i kepada Al-Abbasi. Jika harta itu halal, harta tuan itu halal, maka tuan akan dihisab pada hari kiamat. Pasti, tidak boleh lepas. Dan jika harta itu haram, tuan akan disiksa. Pasti disiksa. Tadi kita dihisab. Kalau kita menjawab betul, harta itu kita gunakan betul, harta yang halal, kita terlepas. Tetapi kalau harta itu haram, hisab tidak ada lagi cerita, terus siksa. Al-Abbasi bila mendengar jawaban ini, dia mengambil uncang
Macam kantongnya kita ni tuan. Bis dia mana ada briefcase, tidak ada uncang. Dia mengambil uncang. Uncang itu berisi penuh dengan emas. Dan dia berkata, nah, Al-Auza'i, ambillah uncang ini, bagi. Apa tindak balas Al-Auza'i? Al-Auza'i berkata, tidak, saya tidak memerlukan harta. Bila Al-Auza'i menjawab yang demikian, salah seorang tentera mengisyaratkan kepada Al-Auza'i supaya mengambilnya juga. Jangan tidak-tidak. Dia mengisyaratkan, disignalnya barangkali, ambil. Jangan tidak-tidak. Karena kalau tidak diambil, inilah alasan yang murah bagi Al-Abbasi untuk membunuh Al-Auza'i. Maka Al-Auza'i memahami isyarat itu. Dia pun mengambil uncang yang berisi emas itu daripada Al-Abbasi. Tetapi bukan diambil untuknya. Bukan untuknya, saudara. Bahkan pada masa itu juga dibahagi-bahagikannya kepada para tentera yang ada di sana. Dan selepas itu dia keluar sambil membaca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dia keluar tanpa menoleh kiri kanan, dengan lidahnya mengucap hasbunallahu wa ni'mal wakil. Memadailah Allah menjadi penolong kami, dan dia juga sebaik-baik pelindung. Berkata Al-Auza'i mengakhiri ceritanya, inilah ungkapan, yakni hasbunallahu wa ni'mal wakil, yang aku baca ketika aku masuk kepada Al-Abbasi dan juga ketika aku keluar daripada Al-Abbasi. Nampak kita, saudara, pertolongan Allah benar-benar berlaku kepada hambanya yang saleh, yang menjadikan Allah itu sebagai wakilnya, penolongnya dan pembelanya. Nampak kita ini, inilah keberkataan. Berkatnya jika kita bulat kepada Allah. Berkatnya jika hati padat dengan Allah. Berkatnya jika mulut basah dengan Allah. Semua Allah, semua Allah. Masa senang Allah, masa susah Allah, masa lapang Allah, masa sempit Allah, masa nyawa di hujung pedang pun Allah. Inilah juga yang berlaku kepada Abu Muslim Al-Khulani, seorang tabi'in. Saya bawa cerita-cerita ini untuk kita imagine, untuk kita menggambarkan betapa orang-orang hebat di zaman dahulu kala. Hebat itu bukan hebat karena mereka kaya. Hebat itu bukan hebat karena mereka berkuasa. Tapi hebat mereka itu karena mereka takwa. Karena mereka berdamping dengan Allah. Ini cantiknya. Kisah-kisah begini ini kita ulang balik. Inilah juga yang berlaku kepada Abu Muslim Al-Khulani,
seorang tabi'in. Dia amat terkenal suka berzikir. Kita bercakap sedikit pasal zikir, sebab yang kita lihat tadi kisah-kisah yang awal-awal saya sebut, semua mereka itu berzikir. Yang diselamatkan oleh Allah, semua mereka itu golongan berzikir belaka. Sama ada zikir khas ataupun zikir am. Zikir am apa? Ingat kepada Allah, ingat saja kepada Allah, itu zikir am. Zikir khas tadi, lidahnya mengucapkan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ini fadilatnya, ini keutamaannya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Itu zikir khas, ini fadilatnya, ini keutamaannya. Banyak lagi, banyak lagi. Baca Quran, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini zikir khas, fadilat surah Al-Ikhlas. Kita bercakap pasal zikir sekarang ini. Maknanya orang-orang yang berzikir tidak dihampakan oleh Allah. Orang yang hatinya penuh dengan zikir, kepalanya padat dengan zikir, lidahnya basah dengan zikir, tidak dihampakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang berlaku juga kepada Abu Muslim Al-Khulani, seorang tabi'in. Dia amat terkenal suka berzikir, dinamakan ahli zikir. Lidahnya tidak pernah letih dari berzikir, hatinya tidak pernah kering dari berzikir, terus berzikir, terus berzikir dan berzikir. Itulah dia Abu Muslim Al-Khulani. Dia juga ditangkap oleh Al-Aswad Al-Ansi, seorang penjahat mengaku Nabi. Dalam zaman lampau ramai orang mengaku Nabi, bukan setakat mengaku Nabi, jadi penjahat. Abu Muslim Al-Khulani, ahli zikir ini, ditangkap oleh Al-Aswad Al-Ansi, seorang penjahat yang mengaku Nabi. Al-Aswad bertanya, "Wahai Abu Muslim, adakah engkau naik saksi bahawa Muhammad itu Rasulullah?" Abu Muslim menjawab, ya. Sudah tentu. Al-Aswad bertanya lagi, adakah engkau juga naik saksi bahawa aku ini pun juga sama Rasulullah? Aku ini pun juga Rasulullah. Adakah engkau naik saksi? Abu Muslim, aku tidak mendengar apa-apa. Aku mendengar apa-apa tanya. Aku mau mendengar. Akhirnya Abu Muslim ditangkap dan dibakar seperti Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar. Tetapi api tidak membakarnya dengan kehendak Allah. Api tidak membakarnya dengan kehendak Allah berkat zikir. Seperti saja seluruhnya bagi Abu Muslim adalah zikir. Darahnya zikir, kulitnya zikir, dagingnya zikir, urat-uratnya zikir, tulang belulangnya zikir, semuanya zikir dan zikir. Kalau semua zikir, mana boleh api memakan zikir? Mana boleh api memakan zikir? Menyebut zikir ini, kita tidak boleh dari Al-Quran.
Kita tidak boleh lari dari Al-Quran. Menyebut zikir, kita tidak boleh lari dari Al-Quran. Al-Quran adalah kepala zikir. Kita ingat tu, Al-Quran adalah kepala zikir. Mengenai Al-Quran ini, banyak peristiwa, banyak kejadian yang disebut-sebut oleh orang. Bukan sebutan yang dicipta-cipta, tetapi sebutan dari kejadian-kejadian yang benar. Saya pernah membaca seorang ulama menulis di negerinya di Timur Tengah, sebuah kereta terbakar dengan teruknya, terbakar habis. Tetapi mushaf Al-Quran yang ada di dalamnya tidak turut terbakar. Ini dirakam oleh ulama itu dalam bukunya, turut dirakam. Seorang pengarah rahimahullah di kampung Sabah kita ni pernah memberitahu saya pada satu ketika dulu kampung Sabah terbakar, banyak rumah yang ranap. Di salah sebuah rumah yang terbakar ranap itu didapati naskah Al-Quran mushaf Brunei tidak terbakar. Saya masih ingat pengarah ini bercerita sambil terharu. Pada tahun 1959, rumah saya sendiri di Kampung Air terbakar ranap sama sekali. Masa itu saya ada di Brunei. Saya menuntut tahun 1959. Rumah saya sendiri di Kampung Air terbakar ranap sama sekali. Sampai sekarang banyak kawan-kawan membawa cerita, turut memadam, beritahu saya. Terima kasih banyak. Tapi tidak dapat diselamatkan rumah. Rumah-rumah lama, basar, banyak kelamin duduk dalam itu. Basar, bukan dah basar. Tiang bulian, tiang hangus, menunjukkan bulian hebat. Yang lain-lain ranap. Ibu saya menyimpan barang-barang berharga, tidak banyaklah barang-barang berharga. Usin dalam 200-300, surat beranak kami di Beradi, dan termasuk Quran Istanbulnya kita ni, anu damit tu, orang tua lagi dahulu terdapat tu Quran damit, Quran Istanbulnya kita ni, termasuk terunya dalam tu. Dalam kotak basi roti yang persegi nipis, bukan tinggi tabal, nipis basi roti. Taruh semua dalam itu. Dalam kaban lagi. Kaban kayu bukan alang-alang. Orang dulu-dulu terdapat kaban. Beg tidak ada, kaban kayu. Kabana itu bukan alang tabal. Api punya kuat.
Kabanani pun habis. Anak. Jadi abu. Basi saya tinggal. Kotak basi bekas biskut. Itu saya tinggal. Masih indah hangus. Karena lihat orang melihat saya dapat kedapatan. Buka. Segala isi habis, segala keratas-keratasan habis hangus. Tetapi Quran Istanbul masih itu juga. Indah turut hangus. La ilaha illallah. Jadi cerita ini saudara bukan cerita satu-satunya. Tetapi saya sebut tadi di Timur Tengah. Saya sebut Kampung Sabah. Dan saya sebut yang ketiga ini, rumah saya sendiri. Inilah kalau Allah berkehendak dengan mukjizat Al-Quran, dia boleh selamat dari api. Nabi Ibrahim hanya membaca sepotong ayat dari Al-Quran. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Terlepas dari api. Betapa ayat Al-Quran 30 juz saudara. Jika Allah berkehendak, itu saya namakan tadi zikrullah, dia tidak terbakar. Api tidak ada kuasa kepada zikrullah. Jadi berdasarkan kejadian-kejadian dan kisah-kisah yang macam ini, kita berharap akan dapat menyuntik balik semangat kita semua. Bukan tuan-tuan saja, tapi juga saya sendiri akan menyuntik kita semua untuk lebih komited dengan zikrullah, dengan Al-Quranul Karim, dan dengan sifat takwa dan sabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.